Bueno, la Biblia orresponde ñandéve mba'épa la Ñandejára propósito va'ekue. Jahechamína upéva oñondivéi, por favor, Salmos capítulo 115-pe, pe versículo 16. Pépe ñantendéta mba'épa la Ñandejára ipropósito va'ekue, no? Capítulo 115 de Salmos, versículo 16. Upépe jalee he'ívo, Pe yvága Jehová mba'e hína, péro ko yvy ha'e ome'ẽ yvyporakuérape, he'i. Jahechápa, ápe he'i ke Ñandejára ome'ẽ ko yvy yvyporakuérape g̃uarã. Así que jahecha mba'éichapa Ñandejára ojapo ko ñane planeta ikatu hag̃uáicha opyta para siémpre. Ndaha'éi sapy'aitemi g̃uarãnte ni péicha péichante oiko hag̃ua. Ikatu hag̃uáicha la yvyporakuéra oiko pype vy'ápe. Ha mba'ére ja'ekuaa upéva? Mba'ére jaikuaa de ke ha'e oipotaha la yvyporakuéra oiko vy'ápe ko yvy ape ári? Pórke ha'e ojapórõ guare ko yvy omoĩmbaite opa mba'e oñekotevẽva ikatu hag̃uáicha ojedisfruta de la vida. Jahechamína pe primer imagen, por favor, ha jaheka mientras tanto Génesis capítulo 2, versículos 8 y 9, ome'ẽva ñandéve peteĩ descripción upépe. Mba'épa ha oñepropone va'ekue en un principio. Génesis capítulo 2, versículos 8 y 9. Upépe jaleekuaa lo siguiente. He'i upépe, Ñandejára Jehová ojapo avei peteĩ jardín Edénpe, este gotyo, ha upépe omoĩ pe kuimba'e ha'e ojapo va'ekuépe. Upe rire Ñandejára Jehová omoheñói opaichagua yvyra máta hi'a porãva ha ikatúva oje'u, he'i. Jahechaháicha pe ilustrasiónpe, ko'ápe ko téxto jaleéva odeskrivi porãitei mba'éichapa Ñandejára oprepara va'ekue ko yvy ikatu hag̃uáicha yvyporakuéra odisfruta pe jeikovégui. Iporãiterei ningo ajépa pe jahecha upépe. Peteĩ paraíso, peteĩ jardín iporãmba jepéva. Ha ndaha'éi upévante, sino ke Jehová ome'ẽ avei la vida Adán ha Évape, omoĩ ko'ã yvypórape upépe ikatu hag̃uáicha odisfruta. Ha ome'ẽ chupekuéra peteĩ cuerpo perfecto. Upéva he'ise de ke ha'ekuéra ndorekói problema de salud, imbarete, hesãi, iñinteligente, oreko todas las capacidades odisfruta hag̃ua de la creación. Pero ndaha'éi upéva añónte, sino que avei Ñandejára ome'ẽ chupekuéra peteĩ tembiapo odisfruta hag̃ua, ome'ẽ chupekuéra peteĩ propósito. Génesis 1:28-pe jahechakuaa de ke Ñandejára he'i chupekuéra ifamilia heta hag̃ua, omyenyhẽ hag̃ua ko yvy. Pe ifamiliarégui. Ha ndaha'éi upévante, sino que avei he'i chupekuéra ke omba'apo ha oñatende hag̃ua pe jardín-re. Osea que upéva Ñandejára propósito kuri, pe jardín okuida ifamilia reta ha oiko vy'ápe para siempre hikuái upépe. Pe ha'e la ipropósito original yvyporakuérape g̃uarã. Péro ñamañáramo ko'ág̃a ñande jerére jahecha ndaiporiha mba'eve upévagui. Ajépa? Mba'e la oiko va'ekue? Mba'e osẽ vai? Si pe la Ñandejára propósito kuri. Ha ko'ág̃a ndajaikói upéicha. Bueno, ikatu hag̃uáicha ñantende upéva, jahecháta ótro pasaje bíblico ñanepytyvõta ñantende hag̃ua mba'épa la oiko va'ekue upépe. Pórke Ñandejára ome'ẽ chupekuéra peteĩ kondisión avei. Jaleemína upéva pe capítulo 2, versículo 15 del libro de Génesis. Ha upépe, perdón, capítulo 2, versículo 17. Upépe jahecháta mba'épa la Ñandejára he'i va'ekue chupekuéra, mba'e kondisiónpa ome'ẽ chupekuéra. He'i pépe, Péro ndere'úi va'erã pe yva orekóva pe yvyramáta opermitíva ojekuaa mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Pórke re'uha díape katuete remanóta. Así que jahecháma haguéicha, Ñandejára okrea ko yvy opaichagua mba'e porã ikatu hag̃uáicha odisfruta hikuái, ndofaltái chupekuéra mba'eve. Una sola kósa ndojuré chupe. Ha mba'e ojapo ha'ekuéra? Ñandejára he'i, Aníke pepoko pe areti. Ha mba'ére Ñandejára ojapo upéva? Pórke péicha hikuái orekóta kuri la oportunida ohechaukávo Ñandejárape iñe'ẽrenduha, omomba'e ha orrespetaha Ñandejárape hikuái. Péro mba'e la oikóva? Lamentablemente amo ipahápe hikuái odesidi naiñe'ẽrendúi itúvape, naiñe'ẽrendúi Ñandejárape. Mba'e konsekuénsia ogueru upéva upe desobediencia? Bueno, lamentablemente upéva káusare hikuái operde pe perfeksión. Ndaha'éima perfecto. Operde upe oportunida. Ogueko chuguikuéra pekadór. Ha upéva ogueru avei otra consecuencia, que oreko pe tendencia ojapo umi mba'e vai hikuái. Ivaíva mante ojapose iñimperfecto rupi ha opeka rupi. Péro mba'épa upéva Mba'éichapa ñandeafekta ñandéve la ha'ekuéra odesidi va'ekue? Bueno, ñandéve avei ñandeafekta por el hecho de que la Biblia ohechuka ñandéve que ikausarekuéra ñande avei ko'ág̃a pekadór ha imperfékto. Upévare ñanderasy, ñandetuja, amo ipahápe ñamano. Hetaitereíma ombohasa asy pe pekádo yvyporakuérape heta hendáicha. Péro ndaha'éi upéva añónte la efecto orekóva pe pekádo hesekuéra o ñanderehe. Otro efecto negativo orekóva pe pekádo ha pe imperfección ha'e que omomýi yvyporakuérape ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e operhudika hag̃ua hapichápe ha por ende avei ko yvýpe, ko ñane múndope. Pe imperfección ogueraha el ser humano upéva. Ojapo oimeraẽ mba'e operhudika hag̃ua hapichápe, pero no solamente upéva, sino avei ko ñande yvy, ko ñande hogar. Ha upéva la consecuencia, jepa. Ha upéicha rupi heta gente, por la codicia, por el egoísmo, oarruina umi mba'e oĩva ko ñane planétape okuida rangue hese. Mba'e sentido-pepa ojapo upéva el ser humano? Bueno, ñapensamína, gracias por la imagen. Cada año, 10 millones de hectáreas umi bosque, umi ka'aguy, oñehundi por causa de la deforestación. Oñearruina todo un ecosistema, ndaha'éi yvyramáta, sino todo un ecosistema oñearruina ojetala rupi sin control, de manera indiscriminada, umi recurso ko yvýpe oĩva. Ha péicha oarruina hikuái. Ajépa. Pero, jareko hag̃ua peteĩ idea, jahechami pe siguiente imagen, por favor, pe imagen número 2. Jahechávo mba'éichapa oafecta, mba'éichapa oarruina el ser humano la ñane sistema. Peteĩ terreno, por ejemplo, ojedeforesta va'ekue, pépe jahechakuaa pe ilustración-pe, por diferentes fines, agricultura o lo que fuera, ha upe ojeheja rei, ikatu otarda 10 años. 10 años ojerrecupera hag̃ua pe daño ojekausa va'ekue pype. Ha otarda más o menos unos 100 años ikatu hag̃uáicha upéi okrese jey ha oiko peteĩ ka'aguy porã, peteĩ orrecupera jey pe ecosistema, peteĩ bosque porã oiko jey hag̃ua chugui 100 años. Así que péicha jahechakuaa ko ejemplo rupive mba'éichapa sapy'aitépe el ser humano ikatu oarruina hetaiterei ko yvy, pero heta año oñekotevẽ ikatu hag̃uáicha ojerrecupera jey. Ha péva ha'e algo lamentable. Ha pe imperfección, pe pecado, ñanemomýi o omomýi pe yvyporakuérape ikatu hag̃uáicha ojapo ko'ã mba'e. Ha por más que oĩ heta organismos internacional oñeha'ãva olucha a favor de, del medio ambiente, ocontrola hag̃ua o ikatu hag̃uáicha oñemejora, la realidad es que opa mba'e ojapóva ha'ekuéra ndaha'éi suficiente, ndojelográi peteĩ avance significativo. Ajépa. Mba'ére ndaikatúi ojapo hikuái ko'ã mba'e? Mba'ére ndaikatúi hikuái ologra umíva? Bueno, porque yvyporakuéra ijehegui rei ndaikatumo'ãinte voi osolusiona umi problema. Mba'ére ndaikatúi? Bueno, porque la Biblia-pe ohechuka avei ñandéve, por ejemplo, Jeremías 10:23-pe, que yvyporakuéra ndorekói pe capacidad oguiávo pe hekove ha ojapo la oñeproponéva, porque noiméi preparado upevarã. Upévare, por más que ojapo la ikatumíva, por más que oñeha'ãmbaite hikuái, simplemente ndorekói pe poder, pe capacidad ologra hag̃ua upéva. Pero he'isépa upéva de que ndaiporiveimaha solución, nañanepohãveimaha, ndaiporiveimaha esperanza? El hecho de que el ser humano ndaikatúi ologra umi mba'e. Nahániri. De hecho, jepe Adán ha Eva ojerrevela opu'ã Ñandejára kóntrape ha ikausarekuéra péicha ñaime, Ñandejára propósito nokambiái. Oreko peteĩ propósito original, oñekomplika Adán y Eva káusare, péro upéva nde'iséi de ke ha'e ohejareiha upe upe propósito, okumplíta katuete. Ha mba'ére ñaime segúro? Pórke ha'e mísmo, Ñandejára mísmo oasegura ñandéve upéva la Bíbliape. Ha jahecha hag̃ua oñondive iporomokyre'ỹ por favór, che akompañami hag̃ua Isaías capítulo 45-pe. Ha jaleéta pe versículo 18. Isaías, capítulo 45, versículo 18. Upépe he'i ñandéve, Jehová hína umi yvága apohare, pe Dios verdadero. Ha'e okrea ha omopyenda porã ko yvy. Ha'e hína ijapohare. Ha ojapo ko yvy ojeiko hag̃ua pype, ndaha'éi ojaporeireínte va'ekue he'i ñandéve. Ñandejára ndojapói ko yvy pórke si. Oreko peteĩ propósito chupe g̃uarã ha okumplíta. De hecho, ótra párte de la Bíbliape, Isaías 55, 11-pe he'i ke katuete oikóta opa mba'e che aipotáva ha che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi he'i. Oafirma, oasegura ñandéve Ñandejára de ke noñehundimo'ãi, ndohejamo'ãi oñehundi ko yvy. Ha ojepy'apyeterei la oikóvare ko planétare, umi mba'e ha'e ojapo va'ekuére. Ha opromete inkluso ko yvy ome'ẽtaha yvyporakuéra iñe'ẽrendúvape, ha ikatutaha ojeiko pype pára siémpre, kondisión iporãitereívape. Ha'e okumplíta katuete ipropósito. Upéva seguroite. Péro ojapo hag̃ua upéva, ha'e ombopyahu jeýta opa mba'e. Péro mba'éicha oikóta upéva? Mba'éicha ha'e ombopyahúta opa mba'e? Gracias por la imagen avei. Bueno, entonces ja'e que Ñandejára okumplíta ipropósito. Ha upearã ombopyahu jeýmanterã opa mba'e. Mba'e he'ise ombopyahutaha opa mba'e? Bueno, ikatu hag̃uáicha ñarresponde ko porandu, poromokyre'ỹ ñañeimagina hag̃ua lo siguiente. Peteĩ persona oñeha'ãmbaite odedika tiempo, esfuerzo, recurso omopu'ã hag̃ua peteĩ óga iporãmba jepéva, peteĩ jardín iporãmba jepéva. Porã asy oheja. Péro upéi oipuruka peteĩ grupo de persónape ikatu hag̃uáicha oiko upépe, odisfruta hag̃ua umi mba'e porãite. Péro kon el tiémpo ko'ã persóna ndovalorái ko'ã mba'e. Odeskuida la óga, iky'apa, oñepyrũma ojedeteriora, nomantenéi, pe hardín lo mísmonte avei. Amo ipahápe pe óga sarambikuépe opyta. Hi'óga porã asy oñehundi ohóvo. Mba'épa ojapóne pe óga jára? Mba'e pepensa? Serápa ohejátante upépe toñeñehundipa, to'apa pedáso pe óga, pe tánto tiémpo ha esfuerzo ha'e odedika va'ekue ojapo mborayhúpe? Térãpa omosẽta umi hénte añávy upégui ha omyatyrõ jey, oarregla jey pe óga? Mba'e nde rejapóne ko kásope? Eh? Ajépa, primeroite ojapóta, bueno, omosẽta upégui umi hénte añáme ha upéi oñepyrũta omyatyrõ jey oarreglapaite pe óga. Porã asy ohejáta, incluso mejor que antes. Ajépa? Bueno, péicha avei ojapóta Ñandejára ko'ẽrõitéma ko yvy ape ári. Péro upearã ojapo va'erã primeramente álgo. Jahechamína Apocalipsis capítulo 11, versículo 18-pe, kóa ko púnto. Apocalipsis, capítulo 11, versículo 18-pe he'i péicha, Umi tetã katu ipochypa, ha nde rehechauka nde pochyha avei hendivekuéra. Ha og̃uahẽ pe tiémpo remoĩ va'ekue rehusga hag̃ua umi omano va'ekuépe ha reme'ẽ hag̃ua peteĩ prémio umi proféta ha'éva nde esklávo, avei umi ojeporavo va'ekuépe, ha umi orrespetávape nde réra, taha'e umi iñimportantevéva térã umi ndorekoguasúiva autorida. Ha ápe la púnto. Og̃uahẽ avei pe tiémpo rehundi hag̃ua umi ohundívape ko yvy. Péa la ojapótava Ñandejára ko'ẽrõitéma. Así que ko'ẽrõitéma ha'e ohundíta umi ohundívape ko yvy, umi ombyaívape ko ñane planéta, oarruináva ha omokyre'ỹva ótrope ojapo hag̃ua lo mísmo, pórke noimportái chupekuéra mba'eve. Entonces, primeramente, Ñandejára ojapo kóa ko mba'e, oataka pe provléma de raís, oipe'áta umi ohundíva, odañáva ko yvy. Entonces, upéi Ñandejára oñepyrũta ojapo peteĩ reparación, ja'eséramo g̃uarã. Al igual que peteĩ óga oñemyatyrõ jey, péva ojapóta Ñandejára. Ha'e orrevertipaitéta umi daño ojapo va'ekue umi hénte yvyporakuéra odañáva ko yvy. Jareko hag̃ua peteĩ idea, Ñandejára okrea kóa ko planéta, ko yvy, con una capacidad impresionante, ikatu hag̃uáicha orreverti cualquier daño ojapóva el ser humano. Ñanemandu'árõ, ñaime aja pe pandemia-pe, la actividad humana ojeparalisapaite, ajépa? Entonces upe moméntope oñepyrũ oñeme'ẽ en cuenta, oĩ heta informe incluso ohechaukáva mba'éichapa ojerredusi rupi a gran medida la actividad humana, pe aire ipotĩve, pe y hesakãve, umi animalkuéra ndojehechái va'ekue ánte umi lugár rupi ovolve jey hi'hábitatpe. Así que upe upe breve moméntope ojerredusi todo el impacto de la contaminación, la ojehecha mba'éichapa la ko ñande yvy ojerrekupera oho heta umi dáñogui. Entonces upéva ohechauka ñandéve mba'éichapa Ñandejára okrea ko múndo porãite. Ha oñeme'ẽvo suficiente tiempo ha cuidado, ha ojepe'ávo de escena umi ombyaívape ko yvy, opa mba'e opytáta Ñandejára oñepropone haguéicha al principio. Oiko jeýta peteĩ jardín ijojaha'ỹva, iporãiterei ikatutahápe jadisfruta. Jahechamína pe siguiente imagen, por favor, jareko hag̃ua peteĩ idea mba'épa la Ñandejára ojapótava oñepyrũvo ombopyahupaite opa mba'e ko yvy ape ári. Jahecha ke ko'ág̃a rupi heta oĩ umi desierto, lugar inhabitable. Ñandejára umíva umi lugar okonvertíta yvotytýpe, heta mba'e iporãva oikóta. Ndaiporimo'ãvéima hénte hasýva, oiko asýva, ndaikatúiva ojevale ijehe. Iñimahinápa nde reimévo kua ko situasiónpe? Ejesarekomína hese. Ikatu hag̃ua che jajapo peteĩ descripción, promokyre'ỹ jahechami hag̃ua la he'íva ñandéve avei. El libro bíblico de Isaías, pe capítulo 35. Pepo describí un michĩmi ñandéve pe jahecháva ko ilustración-pe, ¿no? Primeramente, pe capítulo 35, pe versículo 1-pe, he'i ñandéve péicha, Pe ñu ha pe yvy isékova ovy'áta, pe desierto ovy'aitereíta. Mba'ére? He'i henyhẽta yvoty porã porãgui, he'i. Péro ndaha'éi upévante, pe versículo 5 al 7 he'ive ñandéve péicha, Upe tiémpope, umi siégope ojehesape'áta, umi nohendúiva apysa ojeavríta. Upe tiémpope umi ndaikatúiva oguata porã odiparáta umi guasúicha. Umi iñe'ẽngúva osapukáita vy'águi. Pe desiértope osẽta yvu ha y osyryrýta pe ñu perõre. Pe lugár hakueterei haguépe oĩta peteĩ lagúna. Pe yvy perõgui oikóta peteĩ ykua. Umi lugár oiko hague rupi umi jagua salváhe oĩta pásto vérde asýva, takuára ha ótra plánta osẽva ýpe, he'i. Qué hermosa descripción ajépa ojapóva. Eñeimahinápa nde reime upépe, sin ningún tipo de problema de salud, ne resãi, ne mbarete, ne kyre'ỹ, ne familia, ne amígondi. Katu amoite fondo ipi ijogapo hína, oñemitỹ. Ajépa? Qué lindo. Bueno, péva la Ñandejára ojapótava ñanderehehápe. Péro ndaha'éi upéva añónte, sino que avei umi persóna ohayhúva Ñandejárape ipy'aite guive, orekóta pe posibilida ojepe'aitévo chupekuéra pe pekádo poguýgui. Pe pekádo ha'e peteĩ provléma tuichaiterei jarekóva enterovete ndaikatúiva jajehekýi chugui. Péro upe moméntope jajehekyietéta chugui. Ja'éma kuri pe pekádo káusare oĩ egoísmo, codicia, ha upéva omomýi al ser humano oarruina ko yvy por codicia, por egoísmo. Péro jajeívo pe pekádo poguýgui ndajarekovéitama avei ko'ã actitud vai okausáva daño ñande rapichápe ha ko yvýpe avei, sino que jajoayhúta ha jakuidáta pe Ñandejára creación-re. Así que Ñandejára péicha ombopyahupaitéta opa mba'e. Ha upéva mismo ha'e peteĩ expresión oipurúva la Biblia iñinteresánteva avei jahecha. Jahechamína oñondivei Segunda de Pedro capítulo 3, versículo 13-pe. Segunda de Pedro capítulo 3, versículo 13. He'i ñandéve péicha. Péro ha'e, o sea Ñandejára, opromete haguéicha, ñande ñaha'arõ hína umi yvága pyahu ha peteĩ yvy pyahu, ha umívape siémpre oĩta hustísia, he'i. Mba'e he'ise ko'ápe yvága ha yvy pyahu? Bueno, primeramente oipurúvo ko'ápe pe expresión yvága pyahu ojerreferi hína Ñandejára goviérno oĩvare yvágape. Pe ha'e pe goviérnope siémpre ñañembo'évo ja'évo Ñandejárape venga tu reino. Péva ojerreferi hína pe yvága pyahu, peteĩ goviérno oĩva yvágape. Ha pe goviérno omoakãva o ogovernátava ha'e Ñandejára Ra'y Jesucristo. Ha ha'e ogoverna vove oipe'apaitéta opa goviérno ko yvy tuichakuére ha sólamente pe Ñandejára goviérno ogovernáta ko yvy tuichakuére ha ha'e rupive ikatúta ojelogra ko Ñandejára propósito. Ningún ser humano, ningún goviérno ndaikatúi ologra ko'ág̃a, Ñandejára goviérno ojapóta upéva. Péro mba'épa he'ise pe yvy pyahu oñemensionáva ko téxtope avei? He'isépa upéva de ke Ñandejára ohunditaha ko planéta ha okrea peteĩ ipyahúva? Nahániri, sino que ko'ápe ojerreferi hína a la humanidad en general en sí, peteĩ nueva sociedad de persona. Umi iñe'ẽrendúva Ñandejárape ha oikóva chupe ogustaháicha, ojepe'a va'ekue pe pekádo poguýgui ha oreko la oportunida oiko pára siémpre ko yvy ape ári. Así que péicha ñantende mba'éichapa, en pocas palabras, que Ñandejára igoviérno rupive ombopyahupaitéta ko yvy. Ha ko yvýpe umi persóna ipy'aporãva ha iñe'ẽrendúva ikatúta oiko pára siémpre vy'ápe jahechaháicha pe ilustrasiónpe, ajépa? Así que iñimportanteterei jaikuaávo ko'ã mba'e ñañeha'ã ñamombarete pe ñande jerovia Ñandejárare, umi promésa Ñandejára ojapóvare ñandéve ke ha'e omyatyrõtaha opa mba'e. Pórke jajeroviáramo, ñañeha'ãramo ñamombarete pe ñande jerovia umi promésare, upéva ome'ẽta ñandéve avei esperánsa. Mba'ére iñimportánte pe esperánsa? Pórke upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahupyty umi mba'e iporãvéva oúta amo gotyove. Péare iñimportánte. Upévare, jajesarekomína ko'ág̃a pe siguiénte vidéore ohechukáva ñandéve mba'éichapa oĩ heta tapicha oñevenefisiáva oaprende rupi umi mba'e Ñandejára ojapótava ko yvýre ko'ẽrõitéma. Jaikuaa ningo jaikoha ñaína umi ára pahápe. Ha upévare ñambohovái va'erã heta provléma, umíva apytépe umi desástre naturál. Péro tekotevẽ ñandepy'aguasu. Jarekóramo jepe heta provléma, Jehová añoite osolusionáta umíva. Chegusta pe promésa oĩva la Bíbliape, Segunda de Pedro 3:13-pe. Upépe oasegura ñandéve Jehová oarreglapaitetaha entéro mba'e oñembyaiva'ekue. Opa mba'e ipyahupaitéta ha jaikóta vy'ápe. Tuicha chepytyvõ apensávo ko yvýgui oikotaha peteĩ paraíso. Chekonsolaiterei pe téxto de Juan 5, 28 y 29, pórke upépe he'i enterove umi oĩva pe sepultúrape orresusitátaha. Hi'ãitereíma ningo chéve og̃uahẽ pe tiémpo ahecha jeýtaha che rembirekópe ha entéro umi omano va'ekuépe. Aperde ningo añete heta umi che kósa mimi. Péro apensávo umi mba'e porãite ñanera'arõvare, avy'aiterei. Jehová ojapo jeýta ko yvýgui peteĩ paraíso, ha'e opromete haguéicha. Ko'ág̃a tekotevẽ ñaaguanta, pórke amo ipahápe oñeme'ẽta ñandéve vída etérna. Péva hína pe promésa ojapo va'ekue Ñandejára Jehová. Iporãite piko, ajépa, ñanembopy'a piro'y, ñanembopy'a rory jahechávo ko'ã mba'e. Jahechápa mba'éichapa oipytyvõ chupekuéra oikuaávo umi mba'e Ñandejára ojapótava, ijetu'úramo jepe ko'ág̃a la ñane situasión. Upéi ñanemopensa mba'épa rejapo va'erã ikatu hag̃uáicha nde avei reiko vy'ápe pára siémpre ko yvy ape ári oikove peteĩ paraíso. Bueno, iñimportánte ñañemoag̃ui Ñandejárare ha jaiko ha'e oipotaháicha. Upéva ha'e kláve. Ha'e ñaneinvita ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui hese. Péro mba'éichapa ikatu jahupyty upéva? Avei, bueno, Jesús he'i va'ekue algo muy importante. Chemoirũmína jalee hag̃ua ko texto Juan capítulo 17, versículo 3-pe. Ko'ápe oĩ algo clave, ñanemokyre'ỹva ha ñaneanimáva avei jajapo hag̃ua enterovetéva. Juan capítulo 17, versículo 3-pe, Jesús he'i va'ekue mba'épa jajapo va'erã jahupyty hag̃ua ko'ã mba'e porãite. Upépe he'i, Umi hénte oikove hag̃ua pára siémpre tekotevẽ. Mba'éva tekotevẽ? Ndekuaa ndéve. Nde hína Ñandejára teete ha peteĩetéva, he'i. Oikuaa va'erã avei Jesucrístope, upe nde rembou va'ekue. Así que ápe ome'ẽ ñandéve la clave ke ikatu hag̃uáicha jahupyty ko'ã mba'e porãite ñañemoag̃ui va'erã Ñandejárare, jaikuaa chupe ipropósito, mba'épa oha'arõ ñandehegui, péro por sobre todo avei ñaaprende va'erã Ita'ýra Jesucrístogui. Jaiko iñamígoramo, ñaaprende mba'éichapa pe isakrifísio rupive avei ikatu ojehupyty ko'ã mba'e porãite ñaanalisáva koestedía, pórke isakrifísio rehe'ỹ ndaikatumo'ãi kuri Ñandejára okumpli ko promésa ha ni múcho méno jajehekýi pe pekádo poguýgui. Upévare iñimportanteterei. Ha péicha ñaaprendévo chugui ikatu oiko ñandehegui iñamígo ñaneñe'ẽrendúvo umi mba'e ha'e ombo'e va'ekuépe. Upévare avei roaprovecha roinvita hag̃ua oiméramo la na'ína pejapo, petantea hag̃ua peteĩ kúrso bíblico gratiete ko lívro rupive, Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Kua ko lívrope ñaaprendéta opa mba'e tekotevẽva ikatu hag̃uáicha ñaime preparádo, priméramente ñañemoag̃ui Ñandejárare, jaiko iñamígoramo. Jaikuaa mba'éichapa pe Jesús sakrifísio ñanevenefisia ha ñaneprepara ikatu hag̃uáicha jaiko pe múndo pyahúpe. Eñanimápa etantea kua ko kúrso bíblico? Bueno, entéro umi oĩva ko'ápe oĩta dispuésto nepytyvõ upevarã. Péro avei roipotaite eju ág̃a el 2 de abril, jueves oúva a las 8:15, ikatu hag̃uáicha jagueromandu'a Jesús omano hague ára. Péva ha'e álgo iñimportantetereíva ojejapóva káda áño Jesús omanda va'ekue entéro kristiánope ojapo hag̃ua. Mba'érepa iñimportánte? Pórke upépe ojexplikavéta pe promésa ojapóva Ñandejára jaikotaha pára siémpre ko yvy ape ári oiko vove chugui peteĩ hardín neporãmba jepéva. Primeramente, gracias mante ñame aja Jehovápe, ha ita'ýra péicha ñande ko'ã noticia neporãva. Ha avei Fabián-pe upe nde discurso iporãitéva. Ha avei rovy'aiterei umi ohendu haguére umi estudiante oguerúva la Biblia koteja ko árape ojejapóva hína oparupiete ko yvy ári ajépa. Ha'e hína más de 119 mil congregación de los testigos de Jehovápe. Ha ko áñope avei oñemopandu'áta Jesús omano hague día, jueves 2 de abril, ko áño 26-pe, roinvita participami hag̃ua ore, ore, orendive ojejapótava hína upe oñemomandu'a Jesús omano hague ára ajépa. Ha avei oimérõ alguien, umi estudiante ostudia hína de la Biblia, alguien oikote oñe oñekonekta chupe umi testigo de Jehová ikatu hag̃uáicha mba'éichapa ojejapo peteĩ curso bíblico gratiete. Ikatu oĩ peteĩ testigo de Jehová ndive avei omokyre'ỹ peike hag̃ua sitio hag̃ua ore página internet-pe, jw.org-pe, upépe petopáta hetave información oñeguenohẽva la Biblia, la Biblia-gui. Oĩ avei más de 1000 idioma-pe oĩ información oipytyvõta umi omendávape, tuakuérape, solterokuérape, mitãrusukuérape, mitãnguérape ha oĩ entéro oaprendesévape la Biblia-gui he'íagui ajépa. Upéva enterete oinvita umi ostudiáva la Biblia ikatu hag̃uáicha oike upépe jw.org-pe. Bueno, ko'ág̃a jahasáta upe ñemañaha ñane hermano David Aranda ha jaikaru upe chupe. Muy bien, ko'ág̃a oñondivepa ñaanalisáta la Biblia pe revista Ñemañaha rupive. Upévare, pepy'amína ha japurahéita Jehová peteĩ canción oservíta ñandéve de introducción. Purahéi número 18, el título Ñaagradece Jesús sacrificio. Ñaagradece. opurahéi rire, jaikuaáma mba'épa ñaanalisáta este día. Semana pasada katu ñañepyrũma va'ekue ñaanalisa peteĩ tema iñinteresante ko tiempo, ko época del rescate. Ko'ág̃a pe artículo ñaanalisáta este día he'i mba'éichapa nde ikatu ohechauka emomba'eha pe rescate a nivel individual, a nivel personal, mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Oĩ basado en segunda carta a los Corintios 5:14, peteĩ parte upépe he'i, Cristo mborayhu oreobliga. Mba'épa he'ise upéva? Bueno, ñaanalisáta este día. Ha mba'épa ñaaprendéta? Bueno, jahecháta mba'éichapa cada uno justamente ikatu jahechauka ñamomba'eha pe rescate. Así que opakuévo ko análisis, cada uno jaikuaáta mba'éichapa ikatu jajapo jahechauka hag̃ua upéva. Enterovetéva peime invitado eme'ẽ hag̃ua la pende comentario, natekotevẽi pukueterei, upéicha enterovetéva ikatu oparticipa ha ñaguenohẽ chugui la más beneficio posible. Jareko algunas ilustraciones muy interesantes avei ñakomentáta, algunos textos jaleéta, otro nahániri, pero pekomentaséramo, lo mismo antes ikatu pejapo. Entonces, ñaĩma preparado ñañepyrũ hag̃ua, hermano Arnaldo ojapóta pe lectura, ñahendumína chupe párrafo 1 ha 2. Epensamíntena nde ha'eha pe persóna opyta va'ekue umi eskómbro guýpe pe edifísio ho'árõ guare, péro peteĩ persóna nepytyvõ esẽ hag̃ua okápe. Katuete reñeñandúta voi en déuda upe persónandi, pórke ha'e ndesalva. Upévare, mba'épa rejaposéta? Katuete ningo ereséta pe persónape reagradesetereiha chupe la ojapo va'ekuére nderehehápe ha nanderesaraimo'ãiha upévagui. Jahecha haguéicha pe artíkulo ohasa va'ekuépe, ñande ndaikatúi va'ekue jajei pe pekádo ha ñemano poguýgui ñandejehegui reínte. Pe rreskáte rupive añoite ikatu kuri jahupyty ko'ã mbohapy mba'e, peteĩ oñeperdona ñande pekadokuéra, mokõi ikatúta ñaneperfékto amo gotyove ha mbohapy jareko jey peteĩ amista Jehová ndive. Avei Jesús sakrifísio rupive jareko la esperánsa jaikóvo pára siémpre Ñandejára múndo pyahúpe. Jesús ome'ẽvo hekove ñande rehehápe ohechauka mba'eichaitépa ñanderayhu, ha'e ningo ñanderayhúma va'ekue voi péicha ou mboyve jepe ko yvy ape ári. Apóstol Pablo oñe'ẽ va'ekue ko mba'ére ha he'i Cristo mborayhu ñandeovligaha. Mba'épa he'ise Cristo mborayhu ñandeovligaha? Upéva he'ise la Jesús ojapo va'ekue ñanemomyiha jahechauka hag̃ua ñamomba'eha la ojapo va'ekue ñanderehehápe ha nañanderesaraimo'ãiha upévagui. Muy bien. Umi hermano oĩva por Zoom, avei ikatu peme'ẽ la pende comentario. Segunda carta a los Corintios, jaleéta ko'ág̃a, capítulo 5, 14 a 15, upépe oĩ la texto base o estudio. Segunda a los Corintios, capítulo 5, 14 a 15. Ñahendumína, hermano Rafa, por favor. Ore ningo rontende porã ko mba'e. Enterove oñekondenákuri omano hag̃ua. Upévare tekotevẽkuri peteĩ kuimba'e omano enterove rehehápe. Upévare Cristo mborayhu oreovliga oreñe'ẽrendu hag̃ua chupe. Ha Cristo omano enterove rehehápe ikatu hag̃uáicha umi oikovéva ndojapovéima ha'ekuéra oipotávante, síno ojapo hag̃ua Cristo oipotáva. Ha'e omano kuri hesehapekuéra ha oñemopu'ã jey chupe. Oikoite, Rafa, muchas gracias. Entonces, párrafo 1 a 2, avei jaguereko pe primer imagen, ikatu ñamaña avei, he'i la porandu. Ñapensávo pe rescate-re, mba'épa ñaĩ obligado jajapóvo ha mba'érepa? Según contexto ñalee'akue avei. Ñahendomína Ismael. Ha ko'ápe ohechauka porã ñandéve ko texto, ko versículo ojelee va'ekue ajépa mba'eichaitépa, ajépa he'i Pablo che obliga he'i ajépa. Mba'érepa? Porque jaikuaaháicha upe ta'angápe ajépa. Ha ijeheguiru pe tapicha nikatĩ osẽ upe komprokuái. Ko'águi ha ñande upeichaite avei. Ha pe sacrificio porãite ojapóva Jehová ha Jesús ñanderehápe, ñandeobliga jasegi hag̃ua ha'e upe ipypore ha jaagradese chupe. Muy bien, Ismael, exactamente. Ñahendumína Marianela. Avei pe rescate jahupyty mbohapy mba'e ha'éke oñeperdona ñande pekadokuéra, avei ikatu ñande perfecto amo gotyove, ha tercero jareko jey peteĩ amistad Jehová ndive. Exacto. Ñahendumína hermano Irrito, por favor. Ha upéva la ojapo va'ekue Jesús, ajépa ha'e ome'ẽvo hekove ñanderehehápe ohechauka ñanderayhuetereiha, ha entonces upévare como que ñasenti, ñañeñandu obligado avei ñande jahayhúvo chupe ojejapo la ha'e he'íva. Ajépa nde. Exactamente. Sí, Matías, por favor. Tuicha ñanepytyvõ, no, pe epígrafe, pe ilustración he'ívo, ñande japyta en deuda, no, pe ñanepytyvõ ñañerrescata va'ekuépe. Y che gustavi la nota, no, de estudio de Segunda a los Corintios, he'ívo que el amor de Cristo de una manera increíble ñane korasõ opyta conmovido. Upévare ñande siempre este, ñane he'iháicha upépe ñande obliga jajapo opa mba'e ha'e he'íva ñande. Exacto. Ah, muchas gracias, Mati, por ese detalle. Ah, justamente relacionado con eso, ñamañáramo pe imagen, el artículo anterior avei, ojeipuru ko ilustración. Mba'éichapa, mba'eichagua situación oĩ pe persona, ha mba'eichagua equipamiento, será que ha'e ikatu osẽ ijehegui rei? Ha mba'e ñande ndaikatúi jajapo ñandejehegui rei. Entonces ñaconectáramo ko'ã misma idea, ¿no? Sí, Jael, por favor. Sí, oiko haguéicha upe kuimba'e ñande avei ñaime atrapado, ¿no? Porque jaguereko peteĩ deuda tuichaitereíva, ndaikatúi japagapa ñande, ñandejehe voi, ¿no? Sino que ñaikotevẽ peteĩ ñandesalva. Ha upéva hína Jesús. Exactamente, así que ña ñaĩva'erã consciente upéva, porque upéva ñanemomýita justamente peẽ pecomentaba haguéicha. Jaseguimína mba'épa he'i pe párrafo 3 ha mba'épa ñaanalisáta avei ko artículo. Mba'éichapa nde ikatu rehechauka remomba'eha pe rreskáte? La rembohovái lája ko porandu ikatu hína idiferénte la ótro he'ívagui. Mba'érepa? Ñamoĩ chupe mbohapy persóna ohoseha de viáhe el mísmo lugárpe, péro ko'ã persóna oiko ojoehegui diferénte siudápe, upévare mbohapyvéva katuete ojagarráta diferénte tape. Upéicha avei ko artíkulope jahecháta oĩha mbohapy grúpo de persóna, umíva hína umi estudiánte, umi ojevautisámava ha umi oñemombyrýva va'ekue Jehovágui. Ko'ã persóna oĩ diferénte situasiónpe, upévare umi mba'e ojapóva hikuái oagradese hag̃ua pe rreskáte idiferentete ojuehegui. Upévare jahechami mba'épa káda uno ikatu ojapo ha ohechauka hag̃ua omomba'eha pe rreskáte. Muy bien, párrafo 3, iñinteresante ko párrafo, he'i la porandu, Mba'éichapa ñande jaagradese lája pe rescate ikatu idiferente umi ótrogui? Sí, Fabián, por favor. Claro, porque la situación de cada uno ikatu idiferente, ajépa. Ha ocompara peteĩ tres personas otávare oviaja hag̃ua, pero los tres oiko diferente ciudad-pe ha jaha distinto tape. Ajépa, pero con un mismo destino ja'eséramo g̃uarã. Upévare kuápe ñaanalizada mba'éichapa umi estudiante ikatu ohechauka oagradeceha ñande jajebautizámava ha oiméramo alguno oñemomombyry va'ekue Jehovágui avei. Exacto. Así que sí o sí, ñaĩ en alguno de estos grupos. Jahechamína pe primer subtema, umi estudiante de la Biblia, mba'éichapa ikatu japo ha'ekuéra. Párrafo 4. Ndépa restudia hína la Biblia? Oimérõ upéicha, ojekuaa nde reaprendeseveha Jehovágui ha umi mba'e la Biblia ombo'évagui. Avei upéva ohechauka Jehová oipotaha reiko iñamígoramo ha nepytyvõha upearã. La Biblia he'i Jehová omaña mba'épa oĩ káda persóna korasõme, upéva he'ise ha'e ohechaha reñeha'ãmbaiteha reikuaa porãve hag̃ua chupe. Avei ha'e ovy'aiterei ohechávo rejapoha umi kámbio tekotevẽva ha'e ndeguerohory hag̃ua. Pe rreskáte rupive añoite nde ikatu reguereko peteĩ amista iporãva Jehová ndive. Aníkena araka'eve nderesarái upévagui. Párrafo 4. Mba'épa Jehová oñandu umi estudiávare la Biblia? Gustavo, por favor. Jehová oñeme'ẽ en cuenta aja el esfuerzo de cada uno ojapóva aja umi estudiante de la Biblia o oñemoag̃ui hag̃ua oaprendeve hag̃ua Jehovágui. Ha oñeñandu porãitei hese. Ha Juan 6, 24, 6, versículo 44 katu ko omyesakã ñandéve que Jehová oĩ la oayuda chupe hína oñemoag̃ui hag̃ua chupe. Ha Hechos 13, 48 katu ko he'i ahí hína la que upéva oñemoag̃ui vove ha'e oikatúta ha oreko la incluso la vida eterna. Ajépa nde, ciertoite, Gustavo, gracias. Ñahendumína Ninfa, por favor. He'íma haguéicha ajépa Gustavo, hermano Gustavo, que Jehová ohecha la gente korasõme mba'épa oĩ, ha avei he'iháicha ko'ápe que Jehová Jehová omaña mba'épa oĩ perso mba'épa oĩ pe persona korasõme, sino que Jehová nomañái la ipíntare, sino omaña mba'épa oreko la ipy'apýpe ha avei la icuerpo. Ajépa nde. Ha mba'épa ojapo Jehová entonces? Hermana Silvia, por favor. Avei he'i Jehová ke ovy'aiterei ohechávo ojapoha umi kámbio tekotevẽva ha'e oguerohory hag̃ua. Proverbios 27, 11-pe he'i voi ha'e oguerohoryeterei ha ombovy'aha ikorasõ. Ajépa nde. Exactamente. Entonces, Jehová ojapopaite, pero ojapo algo iñimportanteterei oiko hag̃ua entero ko'ã mba'e peẽ pekomentáva. Mba'épa hína upéva, Ismael? Ha upe ohechauka ñande ajépa Romanos 5, 10 ha 11 ajépa, pe rescate rupive he'i apóstol Pablo. Upéva es lo más resaltante Jehová ojapóva ikatu hag̃uáicha cada estudiante de la Biblia ojapo he'i upe Proverbios 27, 11. Mbovy'a Jehovápe. Eso, así que iñimportante he'iháicha, aníkena araka'eve ñanderesarái upéva, no? O entero la pene comenta oikoite, pero Jehová ojapo la rescate, así que importante siempre ñapensa upéva. Jahechamína párrafo 5, mba'épa he'i. Oimérõ restudia hína la Biblia, mba'éichapa ikatu rehechauka reagradeseha pe rreskáte? Peteĩva umi mba'e ikatúva rejapo ha'e la apóstol Pablo he'i va'ekue umi filipénsepe. Ha'e he'i va'ekue chupekuéra, Oiméramo jahupytýma hína heta mba'e, jasegíkena jaiko upéicha ha jaha meme tenonde gotyo. La apóstol Pablo he'i va'ekue ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jaheja mba'eve ni avave ñandejoko jasegi hag̃ua jaguata pe tape oporoguerahávare jeikove opave'ỹvape. Muy bien, párrafo 5, he'i la porandu, Oimérõ restudia hína la Biblia, mba'éichapa ikatu rejapo la he'íva Filipenses 3:16? Ilumina Santi. Confiar en Jesús y respetar a Jehová por lo que hizo para salvarnos y ser feliz. Muy cierto, muchas gracias Santi. Upeichaite. Péa la jajapo va'erã. Ilumina a Jael. Ha he'ihaguéicha Filipenses, upépe he'i jasegíkena. Así que taha'e ha'éva la oikóva, no, no permití va'erã que umi mba'e oĩva ojoko chupe oservi hag̃ua Jehovápe. Eso. Pero, upéva nde'iséi ifásilpava. Jahechamína párrafo 6 la he'íva. Ikatu oime ijetu'u hína ndéve rentende hag̃ua peteĩ mba'e reaprende ramoitéva la Bíbliagui. Oimérõ upéicha, ehekákena informasión ha eñembo'e Jehovápe, ha'e ikatu hína nepytyvõ rentende porãve hag̃ua upe reaprendéva. Péro ani ejepy'apyeterei lomímonte osegírõ ijetu'u ndéve rentende hag̃ua peteĩ mba'e ikatúne ikatúnte emboyke'imi umi téma ha upe aja esegi estudia la Biblia. Provávlemente kon el tiémpo ifasilvétama ndéve rentende porãve hag̃ua upe mba'e. Ikatu oime avei ijetu'u ndéve remboyke hag̃ua peteĩ mba'e Jehovápe ndogustáiva, péro nemandu'ákena Jehová ndojeruremo'ãiha umi umáno imperféktope ojapo hag̃ua peteĩ mba'e ndaikatumo'ãiva. Nde ningo ikatu hína reike reiko Jehová oipotaháicha. Jehová voi opromete nepytyvõtaha upévare, aníkena eñentrega. Aníkena epensaiterei umi mba'e ijetu'úvare ndéve, síno ejesarekókena umi mba'e porã Jehová ojapóma va'ekuére nde rehehápe. Ko'ýte nemandu'a va'erã ha'e ome'ẽ hague ita'ýra omano hag̃ua nde rehehápe. Rehayhuvérõ rehóvo Jehovápe rehechakuaáta imandamientokuéra ndaha'éi la hasyetereíva ñakumpli hag̃ua. Muy bien, párrafo 6, ikatu jaheka ko'ág̃a Deuteronomio, capítulo 30, versículos 11 al 14. Mapa ikatu olee. Deuteronomio 30, 11 al 14. Ilumina Roxana, por favor. Péro ko mandamiénto ame'ẽva peẽme koestedía ndaha'éi hína ijetu'uetereíva peẽme g̃uarã, ni hasyetereíva pekumpli hag̃ua. Noĩri yvágape peje hag̃ua, Máva piko ohóta yvágape ogueru hag̃ua ñandéve ko mandamiénto ikatu hag̃uáicha ñahendu ha jajapo la he'íva? Noĩri avei pe ótro ládo pe márgui peje hag̃ua, Máva piko ohasáta pe mar ogueru hag̃ua ñandéve ko mandamiénto ikatu hag̃uáicha ñahendu ha jajapo la he'íva? Pórke upe léi he'íva ag̃uiete oĩ pendehegui ikatu hag̃uáicha pekumpli, oĩ pende jurúpe ha pene korasõme. Muchas gracias la lectura. Entonces, jaguerekóramo en cuenta ko texto ha avei jaguereko pe segunda imagen, he'i la porandu párrafo 6. Mba'épa ikatu ejapo oimérõ ijetu'u ndéve rentende peteĩ mba'e térã ekambia hag̃ua reiko lája? Ehendumína Ani, por favor. Ohechauka porã ñandéve la iñimportanteha jaguata Jehová renondépe. Avei ohechauka avei ñandéve el salmista 86, 11-pe ha ojerure chupe oguata hag̃ua henondépe, oiko porã hag̃ua henondépe. Ha oiméramo ipy'amokõi avei oajuda hag̃ua chupe okambia hag̃ua. Ha upéva oheja ñande peteĩ lección iporãitereíva. Ñande ikatu avei jakambia, péro jajeruréramo chupe ñandeajuda ha'e. Ajépa nde, muy cierto Dani. Ilumina a Rito, por favor. Porãiterei la he'íva Isaías 41 10 ajépa, porque a veces ñande jakyhyje ndajaikuaái, péro upépe he'i oĩ Jehová ñandéve ani rekyhyje porque che aĩ nde ykére, che ningo nde Jára. Ha sea que ha'e oĩ seguro ñanepytyvõtaha momento que ndajaikuaáivape ikatu hag̃uáicha jasegi. Ajépa nde. Ha jalehaguéicha Deuteronomio 30, 11 al 14, mba'épa he'i Jehová upépe? Mba'épa ñandeasegura? Ñahendumína Belén, por favor. Claro que la imandamientokuéra eh, no es imposible okumpli hag̃ua ha ñane beneficiope siempre, ñane beneficiope guarã. Upévare siempre he'i en el párrafo, eh, aunque oĩva algo ndaikatúi remontende o, o ijetu'u rentende hag̃ua, he'i eh, esegíkena, eñeha'ãkena, eh, esegíkena ejapo péicha. O sea que en todo momento eh, el esfuerzo de parte del estudiante, incluso de parte de nosotros, eheka hag̃ua información, rentende porãve hag̃ua, ha péicha rupive eh, en algún momento eh, ifacilvéta ñandéve g̃uarã. Ajépa nde, exactamente. Mba'éichapa ikatu jaipytyvõ peteĩ estudiante oprogresa hag̃ua según la nota? Mba'e herramienta jaguereko, mba'épa ikatu jajapo, mba'épa ikatu jaipuru según la nota. Katuete peẽ pejapo péva, peguerekóramo algún estudiante. Ñahendumína Ismael, por favor. Ha apochakapa ñande peteĩ mba'e nepytyvõtava rejapo hag̃ua umi mba'e reaprendéva ha pe parte hérava meta oĩva opakuévo cada sección de pe libro hérape jaikóta guive para siempre aja. Cada uno jaikuaa ñande ñamoĩ ñamoĩ meta upe estudiante ni katu eñepytyvõ che katu amoĩ meta umi iporãva. Ha upéva la oresumíva aja upe texto jeleakue ha primero Juan 5:3 ajépa. Porque he'i rehayhuvévo rehóvo Jehovápe rehechaukáta imandamientokuéra ndaha'eiha la hasyetereíva ñakumpli hag̃ua. Ajépa, mba'épa ikatu ñadestaka pe imagen? Mba'épa la oiko pe Matías, por favor. Pe estudiante oreko pe problema opita ajépa y justamente oheka hína información upe tema. Che gusta porque de verdad ojapo péva porque hasta incluso omarca unos cuantos que oñemotiempo ha péicha ha'e oñepytyvõ ijupe voi, no? Ñande ñaipytyvõ chupekuéra ñame'ẽvo tiempo, pero ijupe voi este, oñemoĩ la meta. Ajépa, muy cierto. Así que umi estudiante ontendeva'erã que Jehová ndojeruréi chupe algo ndaikatumo'ãi okumpli. Ikatu ijetu'u, ajépa. Pero bueno, upépe avei jaike ñande jaipytyvõ hag̃ua jahechauka chupe mba'éichapa Jehová ikatu oipytyvõ. Jahechamína párrafo 7 ko'ág̃a. Nde tu, nde tuakuérapa ha'e testígo ha restudia hendivekuéra la Biblia? Oimérõ upéicha, nde ha'e hína avei estudiánte de la Biblia. Tuakuérape g̃uarã umi estudiánte iñimportantevéva ha'e hína ifamília. Oimérõ nde restudia hína la Biblia nde tuakuérandi, epensami ko mba'e la Biblia he'ívare, Peñemoag̃uíkena Ñandejárare ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Nde rejapóramo álgo reipotágui Jehová ha'e ne amigoite, ani reduda ha'e avei oñemoag̃uitaha nderehe. Jehová ningo ndojesarekói nderehe nde tuakuéra ha'e rupínte testígo, síno ha'e oipota kuri ndete voi reñemoag̃ui hese. Ha mba'épa la Jehová ojapo va'ekue ikatu hag̃uáicha pereko oñondive peteĩ amista iporãva? Ha'e ome'ẽ va'ekue Ita'ýra rekove. Aníkena nde resarái upéva, ha'eha peteĩ rregálo ndéve g̃uarãite. Upévare og̃uahẽvo pe Conmemoración tiémpo ojepy'amongetákena la Jehová ha Jesús ojapo va'ekuére nde rehehápe. Upéva ikatu hína nemomýi rehupytyse hag̃ua hetave mba'e Jehová servísiope, upéicha ikatúta rehechauka remomba'eha pe rreskáte. Muy bien, párrafo 7, he'i, Oimérõ nde tuakuéra ha'e hína testígo ha restudia hendivekuéra la Biblia, mba'e rehepa ikatu ejepy'amongeta? Jaleemína, Santiago 4.8, pa ikatu ñanepytyvõ, no? Mávapa ikatu olee? Santiago 4.8. Ilumina a Ninfa, por favor. He'i, Peñemoaiguĩkena Ñandejárare ha ha'e oñemoaiguĩta penderehe. Peñemopotĩkena peẽ pekadór pene rembiapo vai vaígui, ha peẽme, ha peẽ pendepy'amokõiva ikatu penepotĩ pene korasõ. Eso, muchas gracias, Ninfa. Entonces, oimene, oimérõ nde eh, restudia la Biblia nde tuakuérandi, o restudia la Biblia, mba'e rehépa ikatu ejepy'amongeta. Ko'ã peteĩ texto, ajépa, oĩ otro avei. Pero mba'épa la idea? Ehendumína Humberto, por favor. Sí, ñande jaikuaa porã de que ñaipytyvõtaha pe ñande ra'ýpe, ñande rajýpe, ikatuha peve porque jaikuaa péa la tape iporãve ikatúva oike ha osegi. Péro oĩ la párte ha'ekuéra ojapova'erã, ha'ekuéra avei oñepyrũva'erã otoma peteĩ desisión amáske tuichave ohóvo ha he'iháicha ápe omoĩva'erã méta, justamente upépe Primera de Crónicas 28, 9-pe justamente he'i mba'éichapa Salomón ha'e oñemboja Jehovápe, oavri ikorasõ ha upéi Jehová ohovasa chupe. Ajépa nde. Muchas gracias, Humberto. Sí, Matías, por favor. En lo personal, que ko párrafo tuicha chemopensa porque a veces ñame'ẽ por sentado, ah, este, nde ha'e testigo porque nde túva este, te enseñó, ¿no? Okakua. Pero la verdad que Jehová, este, ndaha'éi ko ohecha por la familia, es personal, ¿no? A los mitã, a los jóvenes. Entonces, ñande péa chembue que jaguerohoryva'erã umi hermano estudiante la ta'ýra avei que ha'ekuéra okorresponde ko congregación. Entonces, ñande siempre ñamokyre'ỹva'erã los mitã ikatu vaya osegi Jehová rapére. Exacto. Avei, mi estudiante de la Biblia o ñande familia, mba'épa otendeva'erã relacionado con el rescate, que upéva la tema, ¿no? Sí, Arnaldo, por favor. Que si bien es algo que nos beneficia a todos, siempre es algo personal. Es un rescate individual que nos acerca más a Jehová. Romanos 5, 1 y 2 habla de estar en paz con Jehová. Así que imaginar que uno, a pesar de los errores que uno pueda tener y que quiera estar bien con Jehová, este texto nos hace meditar que el rescate es algo personal en la que nosotros no solamente podemos tener una relación estrecha con Jehová, sino también sentirnos felices de eso. Ajépa. Así que muy importante, ¿no? Ya pensar pe rescate. Porque mba'épa oikóta peteĩ persona opensáva meméramo pe rescate, pe Jehová ojapova'ekue. Mba'e oikóta, mba'e efecto oguerekóta. Sí, Fabián. Upe omomýita chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ohecha mba'e métapa ikatu omoĩ ha ohupyty hag̃ua, oprogresa hag̃ua espiritualmente, sea el bautismo, sea ampliar el servicio, taha'e ha'éva. Upévare pe nóta upépe osĩta peteĩ atalaya de diciembre de 2017, mitãrusukuérape guarã ikatu hag̃uáicha mba'épa ikatu ojapo hikuái oprogresa hag̃ua. Péro ontendévo la sacrificio implicaba ha'eha algo personal, upéva omomýita chupe ojapo hag̃ua upéva. Muchas gracias, Fabi. Upeichaite, gracias también por mencionar. Así que en esta época del año, muy importante, ya pensá, ko'ã mba'ére. Jaikemína ko'ág̃a pe otro grupo, umi ojebautisámava, mba'éichapa ha'ekuéra ikatu ohechauka ovaloraha pe rescate, párrafo 8. Oimérõ nde rejebautisáma, rehechaukáma kuri heta hendáicha remomba'eha Jesús sakrifísio. Por ehémplo, rekambia kuri reiko lája Jehová ndeguerohory hag̃ua ha eiko hag̃ua iñamígoramo. Avei rejapo la Jesús he'i va'ekue, remombe'u umi notísia porã ha rejapóvo disípulo. Nde reñeme'ẽ kuri avei Jehovápe ha rejevautisa. Ikatu oime oĩ ra'e oñemoĩ mbareteve nderehe reservi haguére Jehovápe. Péro nde regue, perdón, péro nde reaguanta ko'ã mba'e ha rehechauka rejeroviaha, péicha ojekuaa nde rehayhuha Jehovápe ha remomba'eha pe rreskáte. Párrafo 8, Mba'éichapa umi ojebautisáma va'ekue ohechauka omomba'eha pe rreskáte? Ilumina Mauri, por favor. Por ehémplo, rekambia kuri reiko lája Jehová ndeguerohory hag̃ua ha eiko hag̃ua iñamígoramo, avei rejapo la Jesús he'i va'ekue remomba'eguasu umi notísia porã ha rejapóvo disípulo. Muy bien. Esas son algunas cosas, lleva. Rafa, por favor. Ha ajépa oiméva ndaha'éi ai chupe la ifásilva, ajépa porque he'iháicha ápe ikatu kuri aja pe ojebautiza hag̃ua ikatu heta kuri oĩ ipochýva hendive, ajépa, inclusive ihénte, ajépa pero he'iháicha ko'ápe ajépa ko segunda Timoteo 3:12-pe he'i añete, añetehápe enterove oadoraséva Ñandejárape ipy'aite guive, Cristo, Cristo Jesús discípulo ramo, ojepersegíta avei, ajépa. Entonces, ndaha'éi avei seguro que ifacilpa ajépa la pe persona ojaposépe Jehová voluntad, ajépa, pero Jehová siempre oipytyvõta chupe porque ko'ápe ko congregación-pe jatopa la ñane gente teete, la hermano teete. Ajépa nde. Así que katuete enterovetéva jajapo mucho los sacrificios oñemencionáva ko'ápe. Pero mba'épa ikatu oiko jahechamína párrafo 9. Oimérõ ojapóma ra'e un tiémpo jajevautisa hague, ñañatende porã va'erã peteĩ mba'ére. Ikatu hína jaju nañamomba'evéi pe rreskáte anteve guaréicha. Mba'éicha rupípa upéva ikatu oiko ñanderehe? Ñambohovái hag̃ua upéva jahechami la oiko va'ekue umi kristiáno oiko va'ekuére Éfesope. Jesús oguerohory va'ekue chupekuéra oaguanta haguére, péro avei he'i kuri umi kristiánope, Areko peteĩ mba'e ha'e va'erã ne kóntrape. Nderehayhuvéi Ñandejárape rehayhu haguéicha chupe iñepyrũme. La Jesús he'íva ohechauka porã jaservívo Jehovápe ikatuha jajapo heta mba'e jajapo va'erãgui reínte ha ndaha'evéima jahayhúgui Jehovápe anteve guaréicha. Por ehémplo, peteĩ kristiáno ikatu hína oñembo'e oho meme rreunionhápe ha opredika, péro ikatu oime ojapo ko'ã mba'e ojepokuaágui reíntema ha ndaha'éi pe mborayhu omomýiva chupe. Upévare, mba'épa ikatu jajapo jahechakuaáramo ndajahayhuveimaha Jehovápe anteve guaréicha? Bien, párrafo 9. Mba'érehepa ñañatendeva'erã entéro umi jajebautisámava? Sí, Juanin, por favor. Sí, una vez que tomamos esta decisión tan importante y que también es un gran paso porque damos fe completamente, tanto pública como personalmente con Jehová, de que el rescate es algo que va a suceder y que hizo Jehová, viene el paso de los años, ¿no? Y el día a día que va haciendo que nosotros muchas veces hagamos las cosas en modo automático. Y esto quiere decir de que muchas veces nosotros tenemos que tener cuidado de que esto suceda porque nosotros debemos, digamos, seguir orando, yendo a las reuniones y predicando, pero plenamente por la motivación del amor y porque queremos seguir haciéndolo. Ajépa nde. Muy cierto, ¿no? Lo que dijo Juan. Sí, Mario, por favor. Hermano Mario, por favor, acá. Y esto tenemos que estar todos atentos porque no es algo nuevo. A los cristianos de Éfeso le pasó, Cristo le dijo, ¿no? Que tenía algo contra ellos, que no tenían el mismo amor del principio. Entonces, como un poco lo comentó Juan, quizás por no decepcionar a mi esposa, por no decepcionar a mis padres, a mis hermanos, sigo yendo a las reuniones, no me preparo, voy para estar ahí, nada más, o salgo a predicar sin el entusiasmo que tenía antes, no disfruto de la predicación. Bueno, tenemos que estar atentos a todo esto porque pueden ser unos síntomas de una enfermedad muy grave. Ajépa nde. Así que, y conectándolo con el rescate un poco, ¿qué es lo que está sucediendo si pasa esto? Sí, hermana Ani, por favor. Ha Jehová ñanderecha ñande py'apýpe, ha oikuaa ñandépa ñamomba'e pe jajapóva chupe g̃uarã, ha la ñamomba'éramo pe rreskáte, upéicharõ ñande jajapóta iporãnguete henondépe ha ndaha'éi jajechauka hag̃uánte, síno jahechava'erã Jehová ovy'aha ñande jajapóvare. Ajépa nde, upeichaite Ani. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 10. Apóstol Pablo he'i va'ekue Timotéope ojepy'amongeta ha opensa meme hag̃ua la ikatúvare ojapo Jehová servísiope ha oñeme'ẽmbaite hag̃ua umíva. Nde avei ikatu ehecha mba'épa ikatu ejapo resegi hag̃ua nekyre'ỹ Jehová servísiope. Ha mba'e mba'épa la ikatúva ejapo? Por ehémplo, ifasilvéta ndéve reñatendeve hag̃ua rreunionhápe rejeprepara porãramo rreunión mboyve. Avei reestudiáta jave la Biblia rehokuaa peteĩ lugár ikatutahápe reĩ neaño rejepy'amongeta hag̃ua trankílo porã la reaprendévare. Upéicha pe reestudiáva ideprovechoitevétantema ndéve. Jaikuaaháicha jasegímante va'erã ñamoĩve jepe'a pe tatápe ani hag̃ua ogue, upéicha avei jasegímante va'erã jajapo umi mba'e oñemensiona va'ekue jahechauka hag̃ua kontinuadoite ñamomba'eha pe rreskáte ha entéro umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve. Avei unas kuánta semána pe Conmemoración mboyve ikatu eaprovecha epensa hag̃ua umi mba'e porã Jehová ojapóvare hína ipuévlo rehehápe. Upéva tuicha nepytyvõta evaloravéntema hag̃ua pe rreskáte, pórke upéva rupive añoite la ikatu ñañemoag̃ui Jehováre. Muy bien. Ikatu jaheka ko'ág̃a primera carta a Timoteo 4, 13 a 15. Primera carta a Timoteo 4, 13 y 15. Domina Magda, por favor. Ag̃uahẽ meve, reñeha'ã meme va'erã relee opavave renondépe. Emokyre'ỹ ótrope ojapo hag̃ua iporãva ha eporombo'e. Ejepy'amongeta ko'ã mba'ére ha epensa meme umívare, péicha enterove ohechakuaáta reñakãrapu'ãha rehóvo. Muchas gracias. Entonces, mba'éichapa ikatu jajapo la he'íva jaleeva'ekue? Nos ilumina Héctor, por favor. Una de las formas ikatu jajapo, ñaime siempre activo, jajapo meme la Jesús ha Jehová omanda va'ekue ñandéve, japarticipa meme la reunionhápe, en la predicación, ha avei ñañepy'amongeta meme siempre pe rescate oĩte Jehová ha Jesús ome'ẽ va'ekue ñanderehehápe. Ajépa, upéva la punto, ¿no? La punto de partida. Sí, Arnaldo. Romanos 12, 11 oye acerca de no ser holgazanes en sentido espiritual. Así que cada uno tiene que ser también a la hora de autoexaminarse, realista y reconocer que tiene flaqueza en ciertas cosas. Ha péva ikatu ñamba'apo ikatu hag̃uáicha ñaime jey Ñandejára renondépe. Muy cierto, muchas gracias. Sí, Marianela, por favor. Me gustó mucho la nota de 1 de Timoteo 4:15 de la nota de estudio donde dice dedícate de lleno a ellas, ¿no? Al estudio. Y una obra de consulta transmite la idea de que la mente tiene que estar tan inmersa en estas actividades como el cuerpo está inmerso en el aire que respira, ¿no? Y eso es tan importante porque uno no hace falta que le obligue a uno a respirar porque sabe lo importante que es para nuestra vida, ¿no? Lo mismo pasa con nuestra vida espiritual, ¿no? Estar consciente de nuestra necesidad, bueno, va a hacer que siempre estemos pendientes de nuestro estudio y nuestra meditación. Muy cierto, muchas gracias. Mba'éichapa ideprovécho jajeprepara porãramo la reunión. Humberto, por favor. Sí, ha péva peteĩ detalle ha'ete ha'eteakuvaicha sonceras allá. Pero ñapensamína, a veces ndaha'éi upéicha avei, porque todo ápe peteĩ cadena jajeprepara porãrõ, ikatúta ñame'ẽ comentarios upéva ñanemokyre'ỹta. O si no he'iháicha ápe jajúta ha ñandekaiguéta la reunionhápe. Ha de paso avei nañamokyre'ỹi ótrope hína, porque a medida que ñame'ẽ peteĩ comentario, pe otra persona oaprende pe ñane hermano ha ñande ñaaprende chugui avei. Ha péicha rupive añetehápe oreko peteĩ efecto neporãva. Ha he'iháicha, jajapo las cosas aja he'iháicha ápe piloto automáticoicha. Pero upéva la ñande situación hína ñandeheguíma odepende ñañepyrũrõ ñamombareteve pe ñande jerovia Ha péicha jahechaka nañame'ẽiha por sentado he'iháicha pe rescate, pe Jesús sacrificio. Eso, ¿no? Muy bien, muchas gracias, Humberto. Ko'ápe avei oñeñe'ẽ pe jaestudia jave la Biblia, porque ko'ápe oñeñe'ẽ umi ñaĩva bautizado, ¿no? Heta mba'e jajapo va'ekue, pero he'iháicha ko'ápe ko texto de Timoteo, jasegi va'erã. Por ejemplo, jaestudia jave la Biblia, mba'épa ikatu jajapo, ko'ápe he'íva alguna sugerencia. Ñahendumína Karen, por favor. Bueno, he'i pe jaestudia jave la Biblia ikatu jaha peteĩ lugar tranquilo-pe, ikatu hag̃uáicha ñañepy'amongeta, upéicha ikatúta ñaaprende porãve. Ajépa, heta veces ijetu'u upéva, ajépa. Sí, Jael, por favor. Avei ikatu jastudia un poquito más profundo, ¿no? Ikatu haguéicha, he'i haguéicha el ejemplo, ¿no? Péicha ñamuive jepe'ápe tatápe. Así que a más que ñañemoag̃ui Jehováre, ¿no? Ñande ikatu javy'ave Jehová servicio-pe ha jaagradece pe sacrificio Jehová ojapóva ñanderehehápe. Exacto, ¿no? Porque una vez más, ¿no? Ko'ápe ñe'ẽ umi bautizado, jaguereko jepi peteĩ rutina, pero iñimportante ñañentende ko'ã cosa partícula básico, ¿no? Ha mba'érepa oñeanalisa ko ko'ã mba'e ko'ág̃a? Porque ikatu jaipuru mba'e ko época. Justamente, ñaikotevẽramo javiva la fuego. Sí, Matías. Umi capítulos de la Biblia, de la conmemoración ha ko'ẽrõ oñepyrũta hína tuicha ñanepytyvõ péva. Ajépa. Así que eso puede ser, si estamos medio complicados en estos aspectos, bueno, pues fuego, ikatu oñepyrũ jey ha jaha hese. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 11 ha 12. Ikatu hína un tiémpore jaju nañanekyre'ỹvéi Jehová servísiope, péro aníkena upe haguére ñapensa Jehová nome'ẽveimaha ñandéve ijespíritu sánto. Ñapensamína apóstol Páblore, ha'e omombe'u va'ekue umi Corintioguápe mba'éichapa sapy'ánte oñeñandu predikasiónpe. Ha'e he'i va'ekue ndajaposéiramo jepe lomímonte ojapo va'erã pórke upéva hína pe traváho oñeme'ẽ va'ekue chéve. Mba'érepa Pablo he'i va'ekue upéva? Apóstol Pablo sapy'ánte ndopredikaséi va'ekue, péro ha'e lomímonte osegi opredika naikyre'ỹguasúiramo jepe. Nde avei ikatu esegi apóstol Pablo ehémplo ha edesidi ejapotaha la iporãva nderejaposéiramo jepe. Eñembo'ékena Jehovápe ejerure hag̃ua chupe pe deséo ha pe podér rejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Avei japo memékena umi mba'e nemoag̃uítava Jehováre. Rejapóramo entéro ko'ã mba'e, ani reduda kon el tiémpo nekyre'ỹ jeytaha anteve guaréicha ha rehayhuvéntantemaha Jehovápe. Muy bien. Oguereko mokõi párrafo ko'ápe ha otra imagen. La porandu he'i 11 ha 12. Jajúramo un tiempo ñane nañañekyre'ỹvéi. He'isépa upéva Jehová nome'ẽveimaha ñandéve ijespíritu sánto? Emyesakã. Ilumina Marcos. Claro, ahí en 1 Corintios capítulo 9, versículo 17, ahí Pablo deja las claras, ¿no? Que a veces uno puede estar desanimado, ¿no? Como él a veces no tenía muchas ganas de predicar, pero a pesar de cómo se sentía, en esos momentos estaba decidido a seguir predicando. Y lo podemos ver en la imagen, ¿no? La hermana, ¿verdad? Se siente, se le ve en la cara el desánimo que tiene. Seguramente por los problemas cotidianos de la vida, porque tiene un hijo y parece que es muy chico y eso, todo lo que han tenido un hijo, el trabajo que lleva, ¿no? A lo mejor mal dormir en la noche, pero igual, la hermana, pese a estar así, salió a predicar. Pese a estar desanimada, igual se mantiene ocupada en las cosas espirituales. Muy cierto, muchas gracias. Marco. ¿Y por qué tenemos que hacer esto de, aunque estamos un poco desanimados? Jaikuaa la jajapova'erã ha jajapova'erã. Mba'épa la resultado? O mba'éichapa ikatu Jehová ñanepytyvõ? Según Filipenses 2.13, por ejemplo. A Rubén, por favor. Bueno, he'iháicha ko párrafo, por ejemplo, a veces ñande kaigue lento ya hag̃ua japredica, pero he'i lo mismo-nte jasegi jajapo. Porque upe rire amo ndajapytamo'ãi gueve siempre ñande kaiguéta. Jehová katuete ñandeayudáta ha amo ejapo pe iporãva katuete ñanekyre'ỹta. Cierto. Sí, Lorena, por favor. Sí, ha la iporãvéva he'i ñandéve que continuamente ñañembo'eva'erã ha jajerureva'erã chupe ijespíritu santo ñandeguia hag̃ua, porque es normal ñañesenti ñañedesanima, pero a través de su espíritu santo ha ome'ẽta ñandéve mbarete ñande ñaikotevẽva. Ajépa. Muchas gracias, Lorena. Cierto. Sí, Humberto, por favor. Sí, ha ñapensamína, ñande con la mayoría jajépa jareko peteĩ trabajo seglar. Ha ikatukuaa ñandegusta, pe la otoka jave ñande jajapo peteĩ tembiapo, peteĩ trabajo ñandegusta jajapo ha jahecha opa javy'a jajépa. Pero aparte de eso jaikuaa de que upévagui odepende avei ojepagátapa ñande o nahániri, ajépa. Ha oĩ veces ndajahaséi, ñapu'ã las 6 de la mañana ndajahaséi entero mba'e. Pero jaikuaa hína de que ndajaháirõ ha jafaltárõ upéi ndajacobramo'ãiha, ajépa. Eh? Ha ndaikatumo'ãi japaga ñane cuenta umía. Jaha katuete, jajeforsa, ñanohẽ kyre'ỹpe ndajarekoihágui ha jaha ñamba'apo. Ha ñapensamína, eh, ñane mbo'ehára Jesucristo opagáma ñanderehe peteĩ rescate ñande rekove ha ñandejoguárõguáicha. O sea que a veces ikatukuaa ñandekaigue hína ñanekane'õ, pero ñapensakuévo la ñanera'arõva pe sacrificio rupive ñanohẽ'arã eh, kyre'ỹ oimehágui. Muchas gracias por esa ilustración y comparación. Sí, Matías. Pe ilustración chembo'e avei que lo que uno hace por uno mismo, ha ñande jajapo otro rehehápe, no? Porque la hermanita por ahí nakyre'ỹ, pero otra omokyre'ỹ chupe. ¿Y cuántas veces nos pasó, no? Que o este día ya che, qué bueno que viniste. Entonces ñande ñamokyre'ỹvo ótrope, este, siempre ha'ekuéra okyre'ỹta. Capaz que oho nakyre'ỹ, pero a la vuelta oho ovy'aiterei. Siempre el que ¿no? Ajépa. Jahasamína ko'ág̃a párrafo 13, por favor. Segunda a los Corintios 13:5 PGI. Peseíkena peñatende pendejehe pehecha hag̃ua pejerovia mbaretépa hína. Ko texto ohechaukaháicha sapy'apy'ánte iñimportánte jahecha mba'éichapa jaiko hína. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Por ehémplo ikatu ñañeporandu, Amotenonde memépa hína Ñandejára Rréino? Ohechaukápa hína umi vy'arã aiporavóva ndacha'eiha umi mba'e vaíre? Aipytyvõpa hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unida kongregasiónpe? Ko'ýte Conmemoración tiémpope iñimportánte ñañeporandu ko'ã mba'e. Jajepy'amongetávo entéro umi mba'e Jehová ha Jesús ojapo va'ekuére, jahechaukasevéntantema jaikoseha Cristo oipotaháicha ha ndaha'éi ñande jaipotaháichante. Muy bien, párrafo 13. Mba'éichapa jahechaukáta jajapoha la he'íva segunda a los Corintios 13:5? Ehendomína Melody, por favor. Bueno, como dice Mateo 3, 6:33, Peñatende meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e he'íva iporãva. Ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Esto me enseña que tengo que estar firme y ver cómo estoy yendo del camino y no salirme del camino. Y si voy firme con Jehová, voy a tener la mejor recompensa. Muy cierto, muchas gracias, Melody. Ayelen, por favor. Claro, y el texto de 2 de Corintios 13:5 nos anima a examinarnos para saber cómo estamos en la fe. Y una forma de hacerlo es preguntándonos, por ejemplo, ohechaukápa hína umi vy'arã aiporavóva ndacha'eiha umi mba'e vaíre? Ajépa. Importante péva, no? Entretenimiento. Ilumina Rafa, por favor. Avei ñañeporanduva'erã ajépa avei ko he'íva ko'ápe aipytyvõpa hína oĩ hag̃ua py'aguapy ha unidad congregación-pe. Pe avei iñimportante ajépa ñañeporandu ajépa porque upéva ñande la ñaikotevẽva ko'ápe ajépa. Muy cierto, muchas gracias, Rafa. Así que, una vez más, en este tiempo de la conmemoración, además que ñapensáramo pe rescate Jehová ojapo va'ekue, katuete ñanepytyvõta ha ñanemomýita jajapo hag̃ua entéro Jehová oipotáva. Ko'ág̃a jahasáta pe ótro grúpo, umi oñemombyry va'ekue Jehovágui, párrafo 14. Oĩ ningo umi ermáno ha ermána oservíma va'ekue Jehovápe fiélmente un tiémpore, péro upéi ou oñemombyry kongregasióngui. Mba'érepa? Ikatu oime algúno oñekevrantaiterei ra'e umi mba'e oikotevẽvare. Algúno katu oñemomombyry oĩ rupi álgien he'i térã ojapo va'ekue álgo oofendéva chupekuéra. Avei oĩ umi opeka vaieterei va'ekue ha otĩ ojerure hag̃ua ajúda. Oimérõ nde reĩ hína ko'ãichagua situasiónpe ha reñemombyry ra'e Jehovágui, mba'épa ikatu ejapo? Ikatúpa hína pe rreskáte nemomýi rejapo hag̃ua álgo? Jahechamína. Párrafo 14. Mba'érepa oĩ algúno oñemombyry va'ekue kongregasióngui? Genuina Paco, ahí atrás. Bueno, alguno katu oñemombyry oĩ rupi alguien he'i térã ojapo va'ekue algo oofendéva chupekuéra, o puede también que hayan cometido un error o un pecado grave y que no se atrevan a pedir ayuda. Eso, ¿no? Diferentes razones ikatu oĩ. Péro mba'éichapa Jehová ohecha chupekuéra? Jahechamína párrafo 15. Mba'épa Jehová oñandu umi oñemombyry va'ekuére kongregasióngui? Ha'e ningo ndaipochýi hesekuéra, ha menovéntema la hesarái hague mba'e chuguikuéra. Upéva rangue Jehová he'i umi isiervokuéra ojoguaha umi ovecha mimi okañy va'ekuépe. Ha'e ningo oheka hína umi ijovecha mimíme ikatu haguãicha oñangareko ha omongaru chupekuéra. Péro Jehová piko ikatúta ojapo avei upéva nderehe? Kláro ke si. Aníkena eduda mba'e upévagui. Nde ningo ko'ág̃a relee hína ko artíkulo ha upéva ohechauka reipotaha gueteri Jehová ndeguerohory. Epensamíntena ko mba'ére. Jehová ningo ohecha va'ekue erekoha álgo iporãva, upévare ha'e nemoag̃ui ijehe. Upéicharõ piko ha'e ndaikatumo'ãi nepytyvõ reñemoag̃ui jey hag̃ua kongregasiónre? Ehekamína, por favor, Ezequiel 34, 11 a 12, a versículo 16. Ezequiel 34, 11 a 12, a versículo 16. Sí, Gustavo, por favor. Ke péicha he'i Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e, Che aime hína ápe ha chete voi ahekáta che ovechakuérape ha añangarekóta hesekuéra. Añangarekóta che ovechakuérare ojapoháicha peteĩ pastór otopa va'ekue umi ijovecha isarambipa va'ekuére, ha amongaru chupekuéra. Asalváta chupekuéra entéro umi lugár isarambi haguépe pe día ijaraipa ha iñepytũmbárõ guare. 16 katu he'i. Ahekáta pe okañy va'ekuépe ha aguerúta agueru jeýta pe oñedesatina va'ekuépe. Avendáta pe iñelastima va'ekuépe ha amombaretéta pe ikangývape, péro ahundíta pe ikyra ha imbaretévape, upévape ahusgáta ha akastigáta omereseháicha. Muchas gracias por la lectura. Mba'épa Jehová oñandu umi oñemombyry va'ekuére kongregasióngui, asegún ko'ã texto? Domina Isira, por favor. Reflexione en cómo ves Jehová a los que se han alejado, no, a lo, no los ha olvidado, sino que lo ve como oveja perdida, a los que buscan, además los alimentan y la ayudan a volver a él. Muy cierto, muchas gracias, Sira. Sí, hermana Ángel, por favor. Yo siempre me imagino este texto, ¿no? Como una madre, cuando su hijo está fuera o está pasando un mal momento tanto espiritual como cualquier otro, una madre siempre está esperando a ese hijo. Quizás está enojada, ¿no? Está dolida, pero siempre tiene en una mano tiene el abrazo y en el otro tiene la voz oxigenada para curar a ese hijo. Y así nos ve Jehová. Cuando estamos fuera, eso es lo que siempre me imagino con este texto. Y nosotros también, con nuestros hermanos, cuando se van acercando, siempre tenemos ese abrazo y esa caricia que extrañamos haberlo dado antes, ¿no? Muy cierto, muchas gracias, Ángela. Y mba'éichapa Jehová ohechauka imba'eporãha. Incluso mi persona oñemombyrýva hese. Ñaconectáramo pe idea central del tema o época. Después ya vamos a Jehová. Sí, Belén, por favor. Claro, Jehová ohecha va'ekue erekoha algo iporãva, upévare ha'e nemoag̃ui jehe. Por eso uno puede recordar el video del martes o del jueves, donde en el imaginario de una persona alejada, volver al salón es como muy difícil, ¿no? Piensa que todos van a hacerle indiferentes. Sin embargo, tal vez con Jehová sienta lo mismo. Pero la reacción de los hermanos es la reacción de Jehová, y así debe ser, ¿no? Un abrazo cálido, tierno, y hacerla sentir como en casa, va a hacer que la persona sienta que así como se acerca a la congregación, se puede acercar fácilmente a Jehová. Exacto, ¿no? La Biblia no dice nada de eso. Sí, Paco, por favor, ahí atrás. Bueno, Jehová nunca nos da por perdido, ¿no? Siempre, aunque hagamos cosas malas, siempre ve lo bueno de nosotros. ¿Y cómo podemos poner esto en práctica? Bueno, también tratando a los demás con la misma paciencia y amor, ayudando a quienes se, ayudando a quienes se han alejado, ¿no? Muy cierto. Así que hay que quedarnos con esto, ¿no? Que dice la Biblia directamente, no lo que uno piensa, y ayudar a las personas a verlo así. Vamos a ver un poco más el 16. Pe folleto hérava Eñemoag̃ui jeýna Jehováre katuete nemokyre'ỹta. Upe follétope he'i péicha, Jehová ningo ndegiáta reju jey hag̃ua hendápe. Oiméramo oĩ álgo ndepy'apýva ndepochy peteĩ ermánondi térã nemolesta ne konsiénsia, Jehová katuete nepytyvõta resupera hag̃ua umíva ha ikatúta reservi jey chupe ikongregasiónpe. Aníkena avei nderesarái umi ansiáno nepytyvõsetereiha, la Biblia he'i ha'ekuéra ojoguaha peteĩ lugár ikatuhápe ñañemo'ã yvytu atãgui. Ha'ekuéra ha'etéta peteĩ lugár ikatuhápe ñakañy ama ha torménta vaígui. Katuete ningo nde remomba'e pe rreskáte ha rehechaukase upéva Jehovápe. Upévare eñeporandumína, Mba'épa ikatu ajapo añemoag̃ui jey hag̃ua Jehováre? Por ehémplo, ikatúpa reho jey rreunionhápe? Térã ikatúpa reñe'ẽ peteĩ ansiánondi ha eikuaauka chupe reñemoag̃uise jeyha Jehováre? Ha'e ikatu voi ohecha ndéve peteĩ persóna ikatúvandi restudia la Biblia un tiémpore. Aníkena reduda Jehová ovendesitaha umi mba'e rejapóva reñemoag̃ui jey hag̃ua hese, ha avei umi mba'e rejapóva rehechauka hag̃ua remomba'eha pe rreskáte. Bien, párrafo 16, tenemos otra imagen. Mba'épa ikatu oipytyvõ umi oñemombyry va'ekue Jehovágui? Ehendumína a Jael, por favor. Pe folleto iporãitéva, no? Hérava Eñemoag̃ui jeýna Jehováre, porque upe folleto oipreparado upearã, no? Ikatu haguéicha oipytyvõ umi oñemombyrýva Jehovágui. Pero pe párrafo avei he'i que erehóramo jey pe reunionhápe térã eñe'ẽramo umi ancianokuérandi, ha'ekuéra oĩ dispuesto ha preparado oipytyvõ hag̃ua umi ko'ãichagua persona, no? Ha ore avei roime dispuesto oipytyvõ chupekuéra avei. Muy cierto, es un buen detalle, ¿no? Nosotros que estamos en otra situación, ikatu ñaipytyvõ chupe. Sí, Matías, por favor. Omoirũva ko párrafo pe texto ko este diarã, he'i, ¿no? Que en la época de la conmemoración, dice, podemos ponernos las metas, no solamente saludarnos uno a otro, sino que, este, sino sobre todo a los que son nuevos, a los que llevan mucho tiempo sin asistir, ¿no? Así que upéva chepytyvõ, ¿no? Este, katu vaya ñaĩ atento, mba'éichapa ikatu ñamokyre'ỹ chupekuéra. Exacto, así que tenemos una buena oportunidad quizás el jueves para poner en práctica esto. Último subtítulo, Mba'épa nde rejapóta, 17 a 18. Jesús he'i va'ekue pe rreskáte ha'eha entéro umi ohechaukávape g̃uarã ojeroviaha hese. Péicha ha'ekuéra noñehundimo'ãi síno ikatúta oikove pára siémpre. Pe rreskáte rupive Jehová ñanepytyvõ ñasẽ hag̃ua pe pekádo ha ñemano poguýgui, upévare ñande siémpre ñamomba'ese upe sakrifísio. Og̃uahẽvo pe Conmemoración, ñañemotiémpokena jajepy'amongeta hag̃ua pe mborayhu Jehová ha Jesús ohechauka va'ekuére ñandéve. Jajapóramo upéva, ñañeñandúta voi ovligádo jahechauka hag̃ua chupekuéra agradesimiénto. Upéicharõ, mba'éichapa nde rehechaukáta remomba'eha pe rreskáte? Jahecháma haguéicha rembohovái lája ko porandu ikatu hína idiferénte la ótro he'ívagui. Péro aníkena reduda Jehová nevendesitaha ndéve ha entéro umi siérvo oĩvape ko yvy tuichakuére, pórke peẽ peñeha'ã hína pejapo la Cristo oipotáva ha ndaha'éi la peẽ peipotávante. Muchas gracias, Arnaldo, igustoiterei la nde lectura. Párrafo 17 y 18, últimos. Mba'épa ikatu jajapo og̃uahẽ mboyve pe Conmemoración? Sí, Gustavo, por favor. Ha og̃uahẽvo ko ñamog̃uahẽmbaitéma oĩ aja, ñañemotiempo hag̃ua ñañepy'amongeta hag̃ua pe mborayhu Jehová ha Jesús ohechauka va'ekue ñandéve. Ha jajapóvo upéva ñañeñandúta voi obligado jahechauka hag̃ua chupekuéra agradecimiento. Ajépa, ciertoite upéva, no? Upeichaite. Sí, Gumber, por favor. Sí, ha péa jareko la oportunidad hína jarreflejáo pe mborayhu, eh, si bien michĩ ndaikatumo'ãi oñekompara aja pe ñane mbo'ehára guasu, Jesucristo, eh, oñeme'ẽkuévo como rescate ótrope jaipytyvõkuévo oñembojajy hag̃ua. Alguno oikuaákue la Biblia ánte iporãiterei, ndoikuaáirõ upéicha avei. Péro enterovéva he'iháicha Juan 3:16, eh, enterovéva Jehová Jesús tuichaiterei ohayhu chupekuéra. Ha péva ñañeha'ãrã ñakomparti. Ciertoite, muy importante ñaneguereja en cuenta pe punto. Últimas tres preguntas. Mba'éichapa nde ikatu ehechauka remomba'eha pe rescate? Oimérõ nde ha'eha peteĩ estudiante. Por tanto, ojapo la estudiante. Sí, Arnaldo, por favor. Sí, lo aprende mediante coestudio que ñepyrũrã Ñandejára Jehová ndojeruréita chupe peteĩ mba'e ijetu'uetereíva. Ha mokõiha katu he'i ke Ñandejára omomýita chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ojapo entéro mba'e ha'e oipotáva. Muy cierto. Ha mba'éichapa ñande jaguerekóramo peteĩ estudio ikatu jaipytyvõ chupekuéra ohechauka hag̃ua omomba'eha la rescate. Mba'éichapa ñande como maestro, ¿no? Otra pregunta extra. ¿Hay alguna sugerencia? Eh, ehendumína Ani, por favor. Ani, por favor. Ha ohechauka ñandéve ke Jesús omano hague ñande rehehápe ha entéro rehehápe. Ha oipota ñamomba'e chupe he'iháicha Segunda a los Corintios 5:15-pe. Justamente upépe he'i ke ha'e omano hague entéro rehehápe ha jahechauka chupekuéra mba'éichapa ovendesíta chupekuéra ha'ekuéra voi omomba'éramo ai péva. Pórke ko múndo entéro oĩ peteĩ ilustrasión oĩ va'ekue peteĩ asambléape. Ha he'i ko múndo entéro oĩha peteĩ pósope. Ha upépe oñakaramase Jesús hesekuéra. Ha la noñekaramáirõ opyta upe pósope hína. Bueno, upéicha oĩ ko múndo entéro. Ha la osẽva guive omomba'e Jesúspe, Jesús avei omokyre'ỹta chupekuéra oikove hag̃ua pára siémpre. Muchas gracias, Ana. Así que tuicha ikatu ñaipytyvõ ñande estudiante. Mba'éichapa nde ikatu ehechauka remomba'eha pe rescate nde ha'éramo peteĩ ojebautisámava? Ehendumína Justina, por favor. Ha ñande jajebautisáma pe Jehová ñandeguerohory porque jaje primero jaipe'a pe ñande lája itujávagui ha upéi katu jasegi japredika ojejebautisáma guive jasegi japredika. Ha segunda Timoteo 3:12 pe he'i reaguantárõ ko'ã mba'e ha'e rehechauka rehayhu rejeroviaha péicha ojekuaa nde rehayhuha Jehovápe, remomba'e pe rescate. Exacto, ¿no? Upépe la clave, remomba'éramo pe rescate. Sí, Ismael, por favor. Avei ja ko pe párrafo 10-pe ajépa, Primera Timoteo 4, 13 ha 15 ajépa. Ñanembo'e mba'épa ijapo ha ñaipy'amongeta meme ha mba'éichapa ikatu ijapo upéva ajépa. Jatuja jave la Biblia ñaĩ umi lugar ikatuhápe ñañepy'amongeta. Ha ko'ã tiémpope jepe rescate-re ikatu hag̃uáicha jahechauka mba'eichaitépa jaagradeceha Jehová ha Jesús-pe. Exacto, upéva otra cosa ijapo, ajépa. Mba'éichapa nde ikatu ehechauka remomba'eha pe rescate oimérõ reñemomombyry ra'e congregación-gui? Mario, por favor. Muchas veces decimos, cuando vemos a un hermano que se aleja o hermana, decimos, es un caso perdido, ¿no? ¿Y cómo las ve Jehová? Jehová las ve como unas ovejas perdidas y va a hacer todos los esfuerzos para volver a tenerla en su rebaño, por así decirlo. Entonces también hace una invitación muy linda en Isaías 1.18, en la que dice, vengan y enderecemos, arreglemos los asuntos. Así que si una persona se ha alejado de Jehová, qué bueno sería que pueda venir al salón, ¿no? Hablar quizás con algún anciano y que éste decía que quizás para fortalecerlo nuevamente espiritualmente, quizás que alguna persona le dé un estudio. Seguramente Jehová va a ver de buen agrado todo esto y seguramente va a bendecir los esfuerzos del hermano que está haciendo para volver a la congregación. Exactamente, muchas gracias Mario. Muchas gracias a todos por su buena atención, los comentarios. Así que, mba'épa ñaaprende este día? Jehová opagáma la rescate entero rehehápe. Sí, taha'e ñande estudiante de la Biblia, jajebautizáramo, jajealejáramo Jehová, ha'e oipota ñapensa pe rescate ha ko época iñimportanteterei ñapensa upéva, porque ñapensáramo la Jehová ojapóva, ñande ñaĩ peteĩ situación ndaikatúi ñasẽ ñandejehegui rei. Ha'e ojapopaite ñanderehehápe. Entonces, jaagradecéramo upéva, ñanemomýita jajapo hag̃ua entero ñaanaliza va'ekue este día. Japredica, jaju reunionhápe, jajeprepara, jaestudia, japrogresa, ñañemoĩ meta. Así que, punto de partida, jajepy'amongeta pe rescate. Ha ko época ikatu jajapo upéva. Pe lectura de la Biblia, por ejemplo, oñemenciona haguéicha, tuicha ikatu ñanepytyvõ. Así que muchas gracias la atención ha katuete ikatu jasegi ñapensa ko artículo. Opa hag̃ua ñande reunión ikatu japurahéi oñondivepa, purahéi número 14. Pepy'amína, por favor. Peñembyimína, por favor. Ha japurahéi, purahéi número 14, he'i ñambotuicha pe rey ogovernávape ko'ág̃a. Upéi, hermano Fabián ojapóta pe ñembo'e. Querido Padre Jehová, humildemente roñemboja ne rendápe, rome'ẽ hag̃ua ndéve ore agradecimiento, rodisfruta haguére ko reunión porãite tuicha oremokyre'ỹva, oremomandu'ahápe Jehová mba'éichapa ko'ẽrõitéma nde earregláta opa mba'e yvyporakuéra oarruináva, Satanás ha'e avei pe principal causante umi mba'e vai oikóvare ko múndope. Heta sufrimiento, heta problema, ningún ser humano ndaikatúiva osolusiona, nde añoite ne Reino rupive resolusionáta. Ha upéva oréve esperanza, oremokyre'ỹ, oremombarete, rosegi hag̃ua kyre'ỹme, rojapo opa ikatúva guive Jehová, roaguanta hag̃ua mientras que rosegi rojapo ikatúva guive nde servicio-pe. Roagradece ndéve opa mba'e porã oremomandu'áva, oremokyre'ỹ ha oremombarete hag̃ua, mba'éichapa Kóa ko época del año iñimportante ikatu hag̃uáicha rojepy'amongeta pe regalo porãitére, nde Ra'y Jesucristo sacrificio. Ikatu hag̃uáicha orepytyvõ avei roñeexamina, rohecha moõpa ikatu rojeajusta'imi, ikatu hag̃uáicha rosegi ore fiel ndéve Jehová rome'ẽ pe adoración remereséva, Padre Santo. Gracias umi regalo espiritual reme'ẽva oréve, ikatu haguére roime ore hermanokuéra nde oñondivepa, roaprendévo ndehegui, romomba'eguasúvo. Gracias cuida porã haguére orerehe en todo sentido, Jehová, ha eme'ẽvegui oréve peteĩ esperanza ijojaha'ỹva para el futuro. Un perdón, humildemente siempre rojerurese ndéve, porque roikuaa que día a día ohasáva ore imperfecto, pecador rupive, rojavy, ha rojerure ndéve oreperdonami hag̃ua, embohasareimi hag̃ua umi mba'e rojavyhápe, Jehová. Roagradece ndéve nde Ra'y Jesucristo sacrificio rupive, porque ha'e rupive ikatu roñemboja ne rendápe. Aceptákena, por favor, ore ñembo'e, permiti oréve rog̃uahẽ porã jey hag̃ua ore rógape, ikatu hag̃uáicha rosegi rojepy'amongeta, roaprovecha umi herramienta reme'ẽva oréve roapreciave hag̃ua pe rescate Jehová, oreprepara hag̃ua pe mente ore korasõ avei pe día de la conmemoración-pe g̃uarã. Heta trabajo, heta preparativo oĩ upearã avei, ha esegíkena ebendeci opa mba'e ojejapo avei oñeinvita hag̃ua entéro persónape ko yvy tuichakuére oremoirũ hag̃ua avei ko día especial. Padre Santo, nde Ra'y Jesucristo réra rupive rog̃uahẽ ne rendápe ha roagradece nde opaite mba'e. Amén, Jehová.